Турмеханан қасы. Ана бір жерде ескі Калинин, қазіргі Алайыр Досназар көшесі бар. Әзір бұзып салуға вариант керек дегенлер үшін ұсы болады. 360 миллион келесеміз деп атырыпты. Жүда үлкен үй. Жүда үлкен үй, бірақ бұзып салынбаса болмайтұғын болып тұрған үй. Жасайман десеңіз, жасай берсеңіздерде болады. Көрсетемен бірме бір. Сонымен шамалап ала бересілер. Сондай дым жақсы бір тазалық буыны болады. Мінекей сондай. Бұл тарапқа өтіп кететін болсақ, асқаны мына эсэр дәуірінде қосып-қосып сала берген ғой. Мінекей бұл тарапында не бар екен бір көрейік. 5'te 1 сотық майданда жайласқан үй болады. Ерігі бар екен. Еле үйдің тек арғы бөліміне өте қойған жоқпыз. Мархамат. Үлкен және бір зал болады. Жай бұзып сатушылар. Ямаса бұзып алып, өзім қайтадан тікейтемен десеңіздер, мархамат. Көрім, келін, танысын. Әмен жақлама қолай локациядағы үй вариант деп айтылады. Мінекей, оппа, қазіргі жағдайы. Бұл тарапта бір жатақхана, бұл тарапта және бір жатақхана. Ұсындай, и ұсындай. 360 миллион келесеміз деген мәселе кетіп отырыпты. Асығып-асығып түсіргенімсің себебі тек просто ориентировкасын біліп алың деген мақсетте істеленді. Тек арғы мәселе бұл жерде бұзып қайта тікейту. Түрмехана менен қоңсы болу имканияты. 99 код менен 583-09-79 номеріне байланысу арқалы сіз ұсы жерді сатып алу имканиятларын көріп шығасыз. Бізден ұзақласпаңыз, сізге қар түрлісінен ұсынамыз. Арасында ұсындай бұзып салуға вариантта ұсынамыз. Кейінгі бұзып салуға вариантта көріскенше сау саламат болыңыздар.